Tranquille, je rêvassais en avançant le long du môle. Le type en chemise à fleurs était posté au bout de sa gaule. Il tentait d'infliger d'atroces blessures à des poissons, armés d'un ver gluant et d'un redoutable hameçon. Je me suis approché, cultivant mon air flegmatique, sans rien laisser percer de mon indignation critique. Je l'ai poussé dans la flotte et l'ai laissé seul de s'expliquer avec ses nouveaux potes, mollusques, requins et crustacés. J'avais le temps d'une terrasse tranquille et d'une bière. J'ai vu une fille superbe, fus ébloui par ses manières. Elle était court vêtue avec un corps de Cléopâtre. Elle était très enceinte et chacun devinait la date. Ça m'a rendu dingo d'imaginer qu'une telle beauté puisse nourrir chaque seconde un innocent petit bébé. Tout ça pour que la vie le change en vieillard des Cathy. Avec le temps va... Tout s'en va, avec le temps qui va, Léo Ferré l'a bien dit. N'écoute donc mon courage, j'ai apporté la jeune mère, collé une paire de claques en hurlant sous les noms de la terre. Elle a eu de la chance, car je suis un cow-boy urbain, en parfait gentleman, je ne frappe jamais qu'avec les mains. Un type dans le métro fuyait mon regard, l'air pas très net. Je lui demande pourquoi elle ne lui revient pas ma tête. Il me dit: excusez-moi, vous ressemblez tant à mon jeune frère qui a trouvé un travail et j'en embrasserai la terre entière. Sachant ce que le boulot estorque aux jeunes pour un salaire, je ne pouvais cautionner ses propos typiques d'un pervers. J'ai flanqué une béquille en lui criant: ça t'apprendra, je la connais la musique, je suis directeur de Pôle emploi. Depuis ma tendre enfance, on m'a surnommé Barbie. Je suis un peu nazi, en plus je suis blond et très joli. J'adore Johnny Cash et les guitares électriques. J'ai très mal supporté qu'on le cantonne à l'acoustique. Aussi quand Rick Rubin est venu en France en tournée, j'ai tout de suite compris que c'était le moment de l'empoisonner. Dans mon hôpital psy, j'ai fauché des barbituriques. C'est une chanson débile pour dire que Barbie tue Rick.